A Caltanissetta tornerà al volante della sua tradizionale 106, perché la lotta tra Pio e Leonardi si protrae. Però fine partito, continuerà dal uno dei più anziani piloti in gara, insieme a Giuseppe Zarpelon, Tata.